aire acondicionado ACET de 9000 BTU. Y ustedes miraron, no se veía nada. Vamos a encenderlo. Me llaman porque el aire no está enfriando. ¿Y eso dónde fue? Tiene como un pedazo. No será la madre, no. La madre monte de un solo pie. Estamos viendo que ya el aire mandó la señal a la condensadora. Allí, bueno, acá se alcanza a escuchar dónde está entrando el gas, el refrigerante. Sin embargo, vamos a ver, no está funcionando el blower. Ahí vemos que quiere arrancar. Vemos que ya aquí está enfriando bastante. Quiere arrancar. Pero después ya como que iba pasando. Ahí se escuchan los rodamientos del motor. Bueno, ahí ya quiere arrancar. Por lo que se va a hacer necesario bajar el motor para hacerle su respectivo mantenimiento. Ahora vamos a desmontar el motorcito. No sé si ahí alcanzamos a escuchar el sonido de rodamiento. Entonces vamos a desmontarlo a ver qué está sucediendo. Aquí podemos escuchar el sonido de rodamiento de la parte interna del motor. Ahora vamos a desmontar el motor y a revisarle las balineras. Ya teniendo el motor desmontado, vamos a sacarle los protectores. De esta forma, suavecito, se golpea y sale, el eje va a salir por la parte trasera.
Vamos a entrar acá. Aquí podemos mirar todo el óxido que tiene. Este es el óxido. Esta es la parte interna del motor donde se produce el campo magnético. Entonces, ¿qué fue? esta balinera está dañada. Aquí se le escucha el sonido. Ahí se le escucha el sonido. Esta aparentemente está bien, pero se le sugiere que se deben hacer los dos cambios. Se van a hacer los dos cambios de rodamiento. Y se hace limpieza de todos estos campos. Estos que se llaman aquí se llaman campos. Que se hace limpieza de ahí. Y entonces ahora vamos a averiguar. Hay que quitarle estas balineras para averiguarse. Hay que desmontarla para saber cuál es el diámetro. Tengo amarillo de 2 contactos, Jonathan. Como no fue fácil sacarlo a mano, ahora se va a sacar a través de un extractor de balinera con la ayuda de esta prensa. Fue más práctico. Ya el motor se instaló en la careta del aire acondicionado y está funcionando en óptimas condiciones. Hemos dado por terminado el mantenimiento. El aire marca AC de 12.000 BTU. Es otro cliente satisfecho. Quedó como nuevo. Como pudieron ver, se le pusieron las dos balineras de buena calidad. Lo invitamos a suscribirse a nuestro canal y nos regalen un like.